Domi, mabali namin. Ala, Dom. Kapay, naggap-gap pa Rosa. Kas kala nalugi. Anya kasla nalugi? Dahil talangam adimtang. Naggap pa maya. Kas kala madandanagan. Di kasinsindaman ang iday. Di ngay nangibabain kadakwada a pamilya dito'y nagbugsutan. Apay na jay. Ay nangagpasaw. Nagpukaw mo't day jay. Sana ya? Napan kanugayam iji Manila. Day jay, isang padda kanon dito'y nagbugsutan. Sus. Tao may man nagisak na piti pagbut-but nga nang iti ubingan. Kas kada agtutubo dito yan. Awan bail nan. Isambot dala yawid, bayat ti kada paylat angas na. Kastaman ti kunada. Ay, matmatayan. Windom. Yawid da dito'y, ta dito'y kano ti pakatayan na. Nangina kano ti magastos ti agitabon ni Manila. Wala. Eh din tuta dito ikat libre. Mabalinda mapanitabon iti dagada iti away. Wen ka no. Ay, parikot idi ni manang iday-day jay. Ita, agsubli dito'y para iti maudin apa nagparikot na. No, matayay. No saan pa ya matay nga kat makaungar. Sumarantapay. O di parikot ng tumanay. Talaga kano ang nakapsutan, Dom. Ura pa ya agbugbugsutan ti tao. No saan pa ya nadanon ti kadeng na. Saan pa ya matay. Tayo ko na akaw. Saan ada tayo ti makaibaga. No kaano ti papatay tayo. Unmat kit di ah. Paging kaita, tayo rubrubat ko ti agsurat iti istorya. Saan pala amapunas iti panuhunot ko di nagsarsaritaan mi kan Rosa itay bigbigat. Nalabas mo't nga agsaurag iti tao. Matay man lakanumot na diya kaanakan ni manang iday. Kawan man lat maiba tinaanasayata pakasarsaritaan na. Nudikat pasigadakas. Kas kada pakaibaba ina tinararamid na. Jay ko nada. Adik. Good morning, kagawan. Miss Casey, itaman pa. Si kamat kagawan. Apay a Miss Gacy ti awag mo kanyak. Gacy latan. Alawon, Casey. Kadagagaram? Ikwa, may isa akon nga ahente ti life insurance. Agrekruta kadagiti mayat nga agpa-insure. Napintas da ito'y. Noon, napintas amin ng insurance para kadagiti mapanawan ng iti naka-insure. Wan, nga pwera senior citizen dito yan. Nang runa nung nakapsutan ang mabiitan ti apit da. Wan mata. Malaksin lang no at daragitay mga lilaw. Kat insure da ti kabagyan da nga oray agbubugsutan. Awan mat nga tatikas na kagawad. Sus, di yun lang mo. Ano, dagiti nasikap ita namang lukluko. Isa kita nyo matlang nagitagbali na kliyente yaw. Tamang ano, manglukluko dalang. Ay, wan kagawad. Ay, urayak ni Chairman. Amangan no adda may rekomenda na hagkamang. Una, madamdama lang. Addanday dyan. Ay. Napuyatan kan sakit diya kagawad. Saan? Gagangay lang kanyak ti panagsuyab ko. Noray sana ka makaturturog. Adda kayam kasta? Adda, may sakaw. Amangan no jak maura yan ni Chairman. Iso mapanak pa iji-istor ni Banay. Ado tinakitak nga gumong ijay kat. Bareng ada maawis ko nga agpa-insure. Si Kalata, agsublikan to lang no madamdama. Ay, wan kagawad. Sige, panawan ka pa'y.
Ay, kaasimot ti kabsat ko kagawad. Apaman ana isang pat, nagsatanan. Gasat nan at umunan. Talaga kasta. Siyak ti ad-adda arumbang kumaamatayan. Ta ado ti uman na kabaranggayan ang makakitkita kanyak. Apay maumada. Dahito'y kaadaklat ta ang makitkita da awara iti kalsada Mamartigak mo't ngamin. Kas ita, medyo nakatagayak manad. Ijam ngaminan at inaldaw ngaminom iti arak. Intun kuan nakaalakan iti sakit mo. Sana ko mang agsaksakit Narigat no agsakitak ta awan mang kita kanyak. Isungarod nga jamon ti kanayon nga ginom iti nasanger. Nagrigat mo't ngamin aliklikan ti arak. Kastansano maigamuran iti dara ti arak. Sa pulan lata kagawad. Magdalatamo ti rason na. Anyamot nga iti makunam nita nakamasayaga na bangkay ti kabsat mo. Nagasat anatay kagawad. Uwan, kabagis ko. Nagasat ka anatay. Taadda akabagis mo. Ana nga si kaso iti itsuram amay masayag. Tano awanak. Amangan no nabalkot langatan iti ulas ti bangkay mo. Anay paunat dito'y laam ti balayaw. Nay. Ay, ading ko akabagis ko Nagasat ka talaga. Tasikati imun una siyak anaod-ode. Mailungunak tupay nga taakaskin ka. Saan mo na panunutan na ita? At dantulat na mangkitakin ka no bilang. Di ka matanagan. Saan makipamumpon ni Domeng? Sumarunon to ka no nanang. At da nga min tultuloy na nga istorya nga ipatulod na itangal daw. Ay, kasta aya. San mo't kit di ngayon kapilitan? Di umay na panlaki pamumpun Isuti ko nanay tay dinamag ko no umaywan no saan. At da nga min imbagak akasla nakatignayan tirik na nga umaymot makipamumpon. Apay, anyat imbagam aya. Imbagak ano adamat matay akaaruba kat ipakita ti panakipagrik na at dantumot panakipagrik na ti sabali at tao no datayon ti matay. Ayun gayam. Imbaga kadagiti kakadwa alumulwalaw mamimpinsanan ti panaglualo tayo. Surutin tayo tay nagkauna akan nawidan ti panagminatay. Di siyam arabi nga iluwalan tayo nanang. Talaga akasta, mamin siya maglualo tayo, sakbay tayo kuna tayo at tapos na, wendo pasyam na. Si Kagayam, taimbaga kanyak ni Kagawad Domeng. Ay, wan chairman, amok ngamin kat matulungan dak iti da ito'y atrabaho. Pagkunaamit? Siyempre, ado ti am-amuyaw. Uray ado ti am-amog no sandamit nga agpa-insure. Alukuyan yung mo't ida nga agahintin, Awan panawin ko iti dayta. Ado una iti pakakumikumak kas barangay chairman. Ay, alaka din chairman. Na. Tulungan dakmat. Uray da kayo latan ti agpa-insure. Tapno saan to unay ngagparikot da na sufengken manang Rosa inton mapan kayon. Anya? Kaslaim bagamon na siya ti umununa amatay. Ay saan mo't Nga panagsakbay la dyan bagak chairman. At least, no adda insurance yaw,
Awan to tidakkel paggastusan ng danana sufing inton matay kayo. Anya ngay damog no siyakmut gayam ti mo di amatay. Di, nininton na sufeng ti mangusar iti insurance yaw. Babalin mo tamay pasakit. Anya? Kat no siyak tumutin ti matay. Siyak taon ti awan insurance na. Ay, mangala kayon tumanan Medyo ado na iti pampanunuti ka no kasta. Ala, kitak no kasan wa matulungan ka dita. Ay, tapno amuyaw, chairman. No adamat matayon akabagyan yaw, mayat no ipa-insure yun. Panya? Ay, uwan, chairman. Syaktong ti makaamo iti proseso no kwa. Dahito nga min insurance kat maka-avail ti agpa-insure nga uray awan pa'y makatawan kat matayan. Talaga? Uwan, chairman. No adda kabagyan niyo nga agngangabitan. Kas kumano, adda kanser akabagyan niyo anataningan ng amatay. Isutiyalan niyo iti insurance na. Siya kung ti makaamo dita. Da kayo ti agclaim no kwa. Nagadun timbagam. Ngam sa anak lata kumbinsidaw. Bayam, tulungan ka kunak manayin. Ngam, sa anak nga agpa-insure. Pirma man da ito, Ikoy. Anya dayta, chairman. Basta pirmaam. At pakikuntisan ta. Bareng mga bakta. Kasta aya, chairman. Uy, nala pirmaam bakit din. Dita na dita ti pirmaam. Ne. Nagan kumot daytoy nakasurat ditoy. Isu nga ro da pirmaamon dita batog na. Makakwarta ta ditoy no kaskasano. Kasta aya, chairman. Mayat nga rod sige. Pirmaak amin ang dagita mapirmaan. Awan problema kanyak. Basta pagkwartaan. Bagla nga adda igatang manan iti arak ng mga abak tayo. Anya nga, chairman. Napapirmaan yon kan kabagis ko nga ikoy jay di na kayat apirmaan nga ipapapirma. Awan. Ay nga man yan. Apayanaskan nga min nga ilimod mo. Ibagamlatan nga insurance day jay. Nasaysaya at matlano muna. Saan na naskan, chairman? Husto, jay ko na ni kasinsin mi nga ahente ti insurance. May mayat no di na mo. Kaslapad padaanan nyo na matayin di kabsat yun o kasta. Saan mat? Di mi ngamin maanawang ag barbar ta. Iswa, mabiit lakit di ti apit na. Talagan sa akin di problema mo di kabagis mo Ay, nabayagan na, chairman. Si bibiyag payla dagiti dadakkel mi ide, nakaro na pagkonkonsumisyonan me. Kasladak kala pakairanwudan yun numatay. Pakawanan nakla ni Apo Jusen, chairman. Ngala-ala. Sapay ko mga rod, taumuno na amatay ngamda kayo. Ay nang. Anya di imbaga kaon. Adamanan mapan mi paglualuan lakay. Sino man ang tinatay? Tay kanayon, akasangsangon ni ikoy iti sangot ti store. Sino ka dagijay bartek akasangsango na? Ni Karyo Asunel. Adagayam kanser ti bituka day jayan. Isut impatay na. Sunel. Ano kasta? Di na nalasat, di pa naka-hospital na? Saanin ata nakaro ka nun? Kung naklano agpaimbag langan, di na amuak ng isang putdan. Kaslay nuray dalahangan ti pan nakauyos ti anges na. Ta sinukwanda nga roda ni di ospital. Ngalahan niya nga rod gasat na. Dahil diya kumatimay saan na insure. Anya? Ay awan. Ala, ingkay lataglualo.
Di kay maumang aglualulatan. Ay katuin mo. Apay kung mauma kami. Takas laday tamot ti may nga obligasyon may kadagiti kabaranggayan. Ngamen, pira pa nang idawdawat nga dalata may lualwan niyo. Anya? Dakat dagitay mangidawdawat nga dako manen malamayan. Pira dagitay dandanin agsiglot ti dadda sang gasot Tanu mabalin ket keng lenda ti anges da. Tapno mayuray aginggat kasangay na. Anya? Kas kadagijay agkakabsat, amasansan nga agrerekyar. Gaputa agpipin na tudunda, amangay wanijay dandanin agsa nga gasot titawin na nga inada. Ay, iti, amada ko na apo. Wun aya. Wun. Nakakapiryang. Kanayon nga grikyar na kansinyong akabagis ta. Awan lat di da pagrikrikyaran na yapo aya. Kasanumot nga men. No ni piryang ti mga iwan. Kanayon kano akarne ti ipasidana. Amada. Una. Maayatan no kasi amayat ti kakaanan di amada. Kahit asawan day ta, pumaot pa ti biyag na no nalaing amangan. Ngam di na mapanunod nga amangan no ma-high blood ket nga road. Ket dayjayan ti daras apakatayan na. Wine. Kasta ti bagbaga dagiti kakabsat na. Nunimot sinyong ti mga iwan. Dandani saan kanupay ang makaraman iti karne, tapasig matabulbulong ti lamlambong na asidaya amada. Iso ako mo tong nagyanayayan sinyong, tasaan kano ang makapangpangan. May saday ta pagrerikyaran da nga kakabsa. Iso saan na maawatan dagijay? Panagkita ket maabot dayjay ti sangagasot atawon na lakay. Intun umay abulan ng ti kasangay na kahit. Ang sangagasotay. Ay. Kunak no intun umay atawin pa ilaan. Saan? Intun umay abulan nun. Isu nga rod, medyo sumaysaya atan ti panaglalangan dagajay anak. Agtitinulong da pa'y kit diitan Nakabantay dan akanayon edi ayan ti amada. Yan. Ang mga numagsi mangikararag paingatan, asapay kumata madano ng ti kasangay na asaan pa'y matay. Ay, sigurado da itan alakay. Nanini, na itong tungak manunkin ka. At dapay gayang papanan mikin Rosa. Ay, di takan lakay. Imbag ta nalagip ka. In kami gayam agluhalo ijay. Dandanin dyan may sa pagkwartaan gapo iti insurance, chairman. Anya pagkwartaan day ta? Amangan no saanan ang mabigatan dyan may isa nga impamuspusak ti papel na iti insurance. Sino ti matmatay? Diyan dandanin agsa nga gasot ti tawin na. Anya? Kahit mo asawin? Diya ikarkararagan da supay nga sapay kumatasan pa'y amatay, gaputa intun umay abulan pa'y laang agsiglot, ti maikasang gasot at tawin na? Iso, chairman. Ay talaga asika. Naalibtak ka iti sinikapan. Kasano anaprubaran ti insurance na yikat? Day, kasya ti kalakainan. Ay, kasirib ko maday jayan chairman. Sirip mo no di masirip, dagiti masiklan. Ay ngumnay, di nakiramraman didan, laglagi pamjimbagaking kay didamo. Ay, di kay madanagan, chairman. Uray na ibabawi di insurance ni ikoy, ta naaprubaran mo ti insurance di ag 100 ti tawin na no may abulan. Pakabasulak ti jak panang lapad king ka. Ngemjak mo ti dawdawat at ikayat mo ti masurot. Konsinsyam ton dayta.
Anya di bagbagayo itay, tatang? Saan nga mo jay sikap nga ahin tit insurance? Asik sikapak mo. Kaya't yung asawan, pamarang na dagi diyang pakpakita yaw. Kanti kasla panangay ayon nyo ken ko na. Wen, kalukwan day jay. Wala nga naapurbaran ka numat insurance ni Apong Tikoy. Wen tamaya timudos na. Ngem tiam muna awan kumuntra. Sa bagay. Awan dagas nga aramid, adi maduktalan. Awan palimad, adi maduktalan, kunak malangay. May isa ni Ikoy, biktima ko ma. Imbag ta nalpasan di problema kini Ikoy. Na-deny di papil na, gaputa na duktalan nga da grabe asakit na. Nini. Paimot ka mawawag ni nanang yaw. Hello. Lakay, siya akong timang report ito opisina ti barangay. Natayan ni Amatikoy. Anya? Ay, di na nayuray ti angas na aging gat maikasanga gasot akasangay na. Damdadya lang lakay. Bye. Bye. Kuna kong kat. Talaga asahan na may abot niya Amatikoy ti kasangay na. Anya? Saan ang balay? Approve samot di insurance na ako na yaw. Saan damot la ang makaklaim? Tanay patuludan, iji opisina ti insurance, ti pamanagnag asaan ana insure, edi sakbay nga aginam apulo kat 5 ti edad na. Dakla kalukwan jay, pinikid papilis na. Chairman, diyan sa kanong pay amo. Iso nga imayak adagos hindi ti barangay hall. Te, kanya ti dimi pay amaw. Saan ang bigatan na si bibiyag ni Ikoy akabsan mi. Parikot mi itanong kasano. Tawan igatang mi tilungon na. Ay, nakiinno na ni Ikoy kani Amatikoy. Dita karon. Nadagayam nakagindan na anatay. So nga imaya ko dito'y. Agparami tag iti surat. Tapdong makaununa ako nga agdawat iti abuloy ka nang iti kabarangayan. Ay, ikoy, tikoy, naginoyod da. Ay, biyag. Awan mat ngamin ti insurance ng German. Anya? Di mat ngamin na-approvean di insurance na. Nadinay mat ngamin. Ay, insurance. Nila mo na ayaw natin insurance. Ay, nagyaman na. Taga-inap ko lang na yung insurance. Domi, mabali namin. Nagpintasan ti rubat dagiti mula tayo dito yung barangay garden. Wen kagawad. Manamnama ti pagapitan tayo iti mabiid. Ay, ket napintas ti indrogi tayo apan nakailong-along manan ti barangay backyard gardening. Kas iti aramid iti kalabas. Wen, naisayang katmat daytan ide. Isuna lang tadag iti barangay health workers tinangidaulo. Dakay gaan ti barangay garden, chairman. Kagawad panayon. Wen, pagsarsaritaan mi kini chairman ti proposal maipapaniti panakipasat dagiti kabarangayan iti backyard gardening. Wen kagawad Domeng. Suportaran tayo dagiti makipartisipar. Dita amamuan tayo ti kababalin ti kaadwa na kabarangayan. Ay, wala ya. Makitan to, nagito yung sadot, ta sandalakit niya makipartisipar. Usto ka kagawad Domeng. Ado ti sadot. Pagangayan na.
Isudan tupay dagitay makikakaarrobalatan. Makikumkumadre, wenno makikumkumpadre, kadagitay nagagat. Wen mawatak. Tapno makadawat na lang iti bagada nga isagpaw da iti ikan, wenno karne, kinanya ba ita. Salbagkit di dagiti kasta kita ti tao. Adu ti kasta, Chairman. Gapo siguro ta nasuya dan iti puro karne. Dumawat dan iti isagpaw da. Dayta nga rod, adulat na dagiti parasite, ama ko na. Isu nga rod, Chairman. Mangnamnabadalatan iti dawatan da. Uray kumano adamot bit-bit da amak karuba. Kumaa. Nay, alam dati kumadre. Imbag lang isagpaw mo, ta dumawatakman mo iti sagpawak. Kunada kuma. Ay! Kuma! Nagimbagan no kasta kuma. Angim. Awan latam mo kon. Talaga nga adut isadut akabaranggayan. Apay nga takas na nabambanugak launay. Ito kong sabit. Wadin sa talaga tibagbagik. Awan mat sa baling inaramid mi kan kagawad panayon. No dinangki talaga na iti garden na kita nagagat akabaranggayan. Ay, saguyap-ipanak. Kapilitan nga iridup kon. Unay saan pa'y nga oras ti panagriridap. Sa anak pa'y ba't kami na nangal daw. Ta siesta time kuman. Ay, sa nabalay na. Umunan ti siesta ng ti panangal daw. Mas priority na ito na may bilang matinatawag ng kalikasan. Ano di magbaga ako? San sabat na may bilang at tawag ng kalikasan na ito? Sa bali matin Naku, nakatawag ng kalikasan. Umay kantoro. Kuna ni Chairman, agaputawan ibagbaga ti officers ti asosasyon ng iti babae premyo iti pakontes iti garden iti asosasyon da pagarupan iti membro asana na matuloy iti pakontes. Kastaya, kagawad duming. Oy, ngam siyempre, may balakad nga ituloy dalatan ti agmula. Uray ta pakaranudan dan tumatlaang dagiti imula da. Una, para kadakwada mutlaang dagiti imula da. Tapno addan to apitan da. Husto ka. Ngam adalata dagiti sadot. Abang gapot at amura kat awan premyo saanan nga ituloy dagiti daduma ti garden da. Kasla makit-kita kung tila nga dagiti sadot kagawad. Kasla makit-kita mo tan di kinuna ni Chairman. Umadun to ti kukumare kas kada kukumpadre da. Ha? Kasano da ita? Kaya't ko asawin. Gayaman to, wano, kumarienton, nagitay sadot, nagitay nagagut. Tapno makadawat da iti, kaya't daadawatan, kadagiti mula da. Awanen. Talaga nga ado, dagiti pilosopo ken sadot ta kabaranggayan. Pagkunam mo titikas ta. Una,
Tanya nga'y kano ti gunggunada nga gagagat nga gargar din no umut gayang premyuda no mga bakda. Nagkuna ti kasta? Dagijay pa senyorita, kas kada pa senyorito Dagijay sado tamakon ko na dito barangay. Ayan yan. Sanda mapanunod? Ano addanton ipaay ti mula dakat ison tinagbarad a premyuda? Saan da nga ro da mapanunot daytan? Dajay latan premyuda ti pampanunutin da. Yan at tao. Nagburik man ti darak ako na kuno kastoy lang kay Makapahay blood na talaga angam ala. Uray kat danda ni aglipasan ti terminom lakay. Makarelax kan taon. Oray sa anak to na chairman no ni Doming ti sumukat. Kasla siyak tumut lang ti chairman. Anya? Katuin. Ada to akanayon iti likudan ni Doming. Siyempre, ituloy nanto dagiti saan ko amal pa sa project. Iso nga daak tulat ta amang kita Ta amangan ket no saan ahusto ti aramiden da. Ay, awan latang araw. Saan kan tulat ta amakain na no kasta? Naragsakak nga oray mabanugak no para lakit day dito'y barangay. Apo, public servant ka talaga. Makunkuna kampay iday. Nawan mate. Aha. Nayanakak ngagsirbi. Apo unay day kang gusteng. Masubra ang manakon-nakon. Panunuto mo't tabagim Anyan tupay ti serbiti amin no agsakit kan tumutay. Susanak ngagsakit. Mariknak mo ti bagikit no kabailak pa'y wino saanin. Ngem adda sakit asa na marikrik na. Mariknam tulatan inton nakaro ngay patay mong tumutay. Anya mo ta sakit day ta? Malagip mo day di usong anatay gapo iti kanser iti bukset. Kanong reda di tiriya ngaglaklako iti fishbowl. Kanser iti buksit petlatim patay day. Awan mo't kanser ko. Kasta ti kunam. Kasanon, nadagayam kanser mo adi mo marikrik na. Kasta kano, ti sakit a kanser. Sigurado, nga danto kanser kun no saan to nasya ti chairman. Ngam sa na kanser iti buksit, no di kat kanser iti bulsa. Understand? Agkanser ni tatang? Wen ka lang. Kanser ti bulsa. Siyempre, awan ton ti binulan nga awaten na nga honoraryo minton saan na chairman. Gapot awan ton ti honoraryom na. Kasta. Manumot la ka nun, di pensyon na, no da di tulat urayan na. At damat ti po nirarya pagtaudan ti kwartada. Saan na siguro na panunot da ita, Tano agtultuloy da dyan negosyo, at damat mapastrek da. Unmot, sa may sa lakayan ni tatang, rabang na saanan ang may stress. Awan da ita stress kan kuanan, Rosa. Ilot nan iti problema iti barangay. Sa bagay. Angam, ne, kabailam to nga tatikas iti kabailan ni tatang no si kanto ti sumukat a barangay chairman. Tama ti pampanunuta kita. Ay, sigurado dom. Panunutam ana imbagitan, ta saan la amamin ano ti panaglabas dagiti aldaw. Nabaludbud dagiti mula mapetchay Rosa. Nagdaras da di makal. Aywan takanayon ama sibugan. Talaga saan mo ngayon tuloy tinaggarden? Saan? Awan mo't premyaw. Ado tinagbabawi nga garden. Kunak mo saan kakabilang kadakwada on nang? Anya saan? Katsyak tupay tinangidada ulo kadagiti si madutan amang ituloy. Anya? Wen Rosa, agbatbanugak la dita, saan? Damat kong gunam nga agbanog no bilang. Anya kumangay ti gungguna. Adda kong gunam tama ka menos kanton iti budget iti kusina. Awan dayta. Nagadoala ko natin ni Jay Chendaan. Inak tula gumatangin Ay,
Talaga gayam asarado ta utek mon unang. Wow! Nagpintasan na gito'y mulam, itang. Aywan, Rosa. Pangalalaak dagitan iti salsaladag. Ay, nakaayayat da. Ayun Awan masayang abulong da. Tembes amatang kanan da, bayat adumakdakkel da. Alala amon tilipak da. Aywan sayang no baybayan nga agyelo. Iso alap-lap akakon. Iso alibrin tinatang ko. Imbis agumatangak pa ilay dya tsendaan. Talaga matakas ta ti plano tayo nagmula. Daytay uray natang laeng ket libren. Saan tayo nagatagan pay? Presko pay kit di Kang ronaan na, organic. Natalgad tayo ng agsida. Wan, ay kasta, di ka panunutan. Saan akas kada unang nga awan sa baling aramidan da ita, no di agsasarak iti arubayan ti akin arubayan, sada agtutongtong. Inton kwan, agtutong itdan. May parit kumatikas jay, Rosa. Makaswan ko man dagiti bagbagada, marites. Anya? Marites. Tay ko nada nga anya ti latest. Wan. Mayat ko man adalintag mangparit kadagiti agi istambay nga agtutongtong iti awan ka is-iskan na. Sa inton kwan, agpipin na dakas dan tumatlaang. Ay, adakas ta alintagitan. Anti-chismis law. Oh? Kunak no ang angaw na timbaga? Adan. Saan nga anti-chismis law ti awag iti dayjay? Ay basta. Adan lintag amang iparparit iti panagchichismis. Sa di da ipakat kadag iti chismosa kada chismoso dito barangay tayo. Adan tulat taganabanda itang. Amomot da chairman ti aramiden dagiti sadot akabarangayan. Sa bagay, makitkita damat. Imposible nga one action dita. Ay, no kumaintuloy dati rugi da idi apa naggarden, ada kumamat pa ka kumikuman da, pakairanudan damat lang. Kumaa? Ne, ada umay dito garden mo. Kita mitang. Ni kumari unang. Tagtagari, makikumari lakit di dayta. Ay, umayak man, kumare. Ay, umay kalatan Mabainak la kuma. Tanda dito'y ni Rosa. Kabaabain talaga. Iturturut ko nga iba ka. Anya dayta ay sige, tapno relax ka mang ibaga. Panawan kayo pa Ay, saanan, Rosa? Awan mat nga ti dakas, amangag mo iti ibaga ni kumarik nga unang. Ang kumadrita mat, saan aya, mari unang? Ayuwan mat. Ay, anya kaming tigagaramay ha? Ay, kwa. Agang angerak man iti kukod ti baboy. Nalipatak mat tigim matang iti maisagpawan hatang. Aya? Makita kat mabalinan dagito'y pitsay mau. Ay, katuan mat. Kita, awanan ni Yelo abubulong data sigsigudak aliplip akin. Pag numnumarakon Ay, mabalin siguro adawato ko, nagiti lipakam itaabulong da niya. Isagpaw ko man lang ijay ang angrak. Ay, di ka madanagan ta, padiguan kan to. Kasta man ti mayat itag ko kumare. Pinaranod, pinadawat, kan pinadigo. Kasta nga ron mati ko na, Rosa. Ala, ikan ka iti isagpaw mo iti laoyam, kumare. Imbag ka pa'y, karni man gayam ti sidayon. Ay, sidatayo ko nam ata, padiguan ka nga ron, kumare. Para manan ka pa ijay lalauya akarne, tapadawatan nakmet iti isagpaw ko di ta natengmaw. Unmat, ay kasta ti mayat. Sa anak mo na imot kat. Saanan alas kinasukatam ti itad ko nga isagpaw mo.
Ay, mabit lang ha. Yalaan ka iti isagpaw mo ijang ram. Nagasat dagiti nagagata na kairugain iti backyard garden da. Tasaan na nas ka na gumatang da iti natang. Mismo amula dan, ti agpaay kadakwada. Wan. San la aday ta ti premyo dagiti nang ipakita iti kinagagat ken kooperasyon da iti pagimbagan di barangay. Kahit apay nga agnirsi ka. Kas kalabang naglukaw. Apay adamot lama ito ti barangay a premyo da aya. Saan nga gapu iti barangay? Jack may bagay ta ngem addan to premyo da. Hindi na sayaat no kasta. Maragsakan da lakit dimot Kat umapal to dagitay sa do. Lakit di apalan dan to dagiti nagagat. Kaputasan libre tinatingdan. No di kat addan to pa'y premyo da. Anya ka no mo ti premyo da. Di mo pa'y lakit ibaga. Diyak mo't chismis kahit. Wen, adda umay bisita dito'y barangay inton Lones. Bisitaan ken kasarita da dagiti naggarden. Kat agito da iti premyaw. Diyak masigurado bakit. Ngam imposible mat nga umay dagbisita nga awan gap-gapuna Ay kat nagimbagan no da premyo dagiti adda garden da lakay. Imbag man tay may kayong matla dito'y barangay hall unang. Nalpasan titong season nyo. Ay, uwan kagawat. Ay, umay kami man agdengag iti meeting. Ngam nalpasamat Ayan ngay dagijay ibagbagada bisita. Kapanpanaw da. Mapandakanupay nga main iti kaaruba tayo a barangay. Naladaw kayon. Kadagiti kakadram unang. Sayang. Awan kayo matitay. Naikapis kayon iti grasya. Ay, apay, Chairman. Ada ka di matla premyo dagiti adda gardenda? Uno, nagiwaras da iti bagas kas kada dildilata. Awan ti premyo. Awan mat ayuda. Apay nga rod ako nayo naikapis kami. Big sorry. Tadi kay mat imay anasapsapa. Adda na iwaras asag sa 10,000 pesos kada gijay nagagat nga agmula kas kadagtarakan iti dingwain. Unfair awan para kada kami. Mas naplat maikikanan. Andan sa reklamaw. Pasensyan, kapsat. Dagitay lang nagagut, tinagunggunaan. Pasensyan. Ay, agyaman na. Nakariingak manin, asikakarad-kad. Doming, mabali namin. Sino nga tariti kaabay day di ama? Family picture daray tao Babaro pa day di amang ka nang iti dua kakabsat na. Kasi timbagada iti ubing kami pa. Naidulin ko gayam na ito itilansad tilakasa. Akanayo na may sursurot tunggal aga-akar kami ti pagnaadan. Kanya dagitan. Nay, puto album man. Uy. Nagdaanan. Nasukainak man. Daan na lakasa ngayon pan mo di tasirok tagdan. I-sort out kung tupay dagita. Ti kung naksakbay nga ipan ko iti pagkolektaan ti truck ka dagiti basura.
Imbag ta nakitak da iti aputo album. Na basura kat kuman. Uray ka, tratik ti daddo maditan. Ngam nalawag pa imot bas sita makita da ito'y akin retrato dito. Nya, picture day ta aya. Family picture da amang, hindi awan pa asawa da. Aya? Mano adikadan nga itinapalabas? Ado na. Ngam arda jak may lasin dito, no asino nga uncle ka. Anya? Pasing kamin alalaki da amang nga kakapsat. Kit dandan niya kakarupa da amin. Uncle mo, di mo may lasin? Malagip ko. Adda uncle ko ang nagpukaw ide. Iso nga taday tao Jak ngamin unay kabisado, nagiti kakabsat day di amang. Abangan mo, iso day tao Ayan lang kataitan. Kaya't masawan. Saan yun anakita pa'y? Nagpukaw nga raw. Jak amon tinapasamak. Tay di baro akaw. Pimanawak iji lugar da amang nga isot di maklan may. Nagpatingga ijayain. Ngam tiyambok sana na simbang pa. Ay, dagayam na pukaw nga ulitag mo no kasta. Un nga ta. No, sana nakasublay. Ala, saan yung nga amo no si bibiyag pa'y idi apanawan mo no natayan? Isuda. Ala, di mo amaw. Saan nga raw, tapi manawak mo't ide na di sigod a lugar da amang. Ala, bigbigam ana imbagday ta picture ti angkel mo. Ang mga numasabsabat mo mat nga di mo amo nga isaw. Mapanak ki dyan dananang. Ay, sige. Anya nga tangag, paiso tinapasamak idi. Iti dito nga uncle ka. Ay, di balay mawag mat ni Rosa no agawin na bangal daw no saan. Sapay jak makuntak. Sa di naman nga tantin naturturong da kan katugangak asufay. Sungsungmut di katugangak nga ina ni Rosa. Kaslay gaggagara na nagiti sa na nasaya ta mapaspasamak may papankan niya. Tay kunadan ay numalpastikaan awidan tipungan tatarak ng tikinan. Ay lagbayatin tiyag kidam. Babang aranak pa ya makailad. Agiddaran ti panaginat ikaw. Urala mariknak ti kaslapan nakabenat dagiti urat ko. Tunggal ingatok dagiti imak. Ay. Dabanog dagiti matak. Anang mirmira ka dagiti black and white. Kas kada brown na maris ti retrato hindi unana. Ay, sapay sana mapunas iti panunot ko. Di may sakabsat ay di amang. Anya nga tagagpaysa. Tinapasamak iti dahil nga ulit ko. Ay, Ala, pasensya kan ating Rosa nga ipagmi. Ne, apay nga agdaw-dawat ka iti pasensya manang imay. Una, ta iti ipapan ni Doming iti adayo.
Ta kami matik kabalay mo. Agyaman nakit di Tanaira na ang nagbakasyon kayo kada amang ditoy. Tano saan, awan ko matikadwak. Kapilitan ko mamat nga umay-umyan ni nanang ko diti balay mi. Kat syempre, awan mat kadwa ni tatang ko iti balay da. Kasta? Wen manang, kan at least, makabanding kayo mat. Ayan tay sapatos ko at tawid ko aya. Nangipanan nyo man ay. Nakariingan ni amang. Tay sapatos na kano. Dahil tati problema, Rosa. Si mursurot ni amang. Amang maperwisyo kalaong. Ay, saan? Imbaga ka din ni Dome nga da surkurang ni amang men. Surok kurang? Anya day tama ng imay. Adda kabaw nan. Pasaray malipatan na tinagan na ket. Kwan sa bali anagan ti ibagana no damang-damang. Awan na ibagana kanya kakasta manang. Adda kabaw ni amang men. Iso amasapol, amababantayan a kanayong. Basta kayam. Un Rosa, iso pasensyakan Masigurado, masikuran kanto inton bumaybayag. Maawatak, kunamot nga dakabaw nan. Siyempre, di na mo asan anasaya at ibagana wano aramidan na. Agyaman kasta. Kas ita, sapsapulan na itay ti kunana atawid na asapatos. Nalipatan nanday jay. Nagtugawan na kasla agpampanunot. Nga rod, may sa titurong dagiti matana. Uray kita sa balin tumanan ti ibagana. Ay nakastanan, Rosa. Anya ngay Rosa, kumusta na kita nakaikamanga mapinanawan ni Duming ijabalayaw? At dada ijay agsasango da ijay salas akas lamang gugwardya kini katugangak. Anya? Gugwardyaan da ni abalayan? Wala, tapno sana rumwar. Amangan ka no nga minudinan to amo ti pagsublyan na kat probleman to na sa pulan. Nagkabawan ni katuganga maya? At agayam kabaw ng tatang. Saan yung bagbaga kanyak ni Duming? Saan sa ngamin nga mo ni Duming nga dakabaw ni tatang dan? Damot lukloko dagi kakabagis na. No sandang imbagbaga day tasakbay ngay may da nagbakasyon. Amang nalipatan da. Umayak tuman ni Jabalayaw. Umay ko kasarsarita ni abalayan. Ay wala. Umay kay tuman kit day tapno damat kapada na ala kay ama katungtong na. Nguyin, umayak no malam. Ang mga no kadwak to, ninanang mau. Itay pa yan adlaw ko kaslasaan nga agsarsarita da manang imay kan manang kulin. Ay so, sa dan sakit sanda nagkinaawatan dagiti duwa nga ipag ko Katnimot katugangak. Kaslamat istatwa iti abay ti ridawan. Itay pa yan nakatakdiri jay. Apoy nga ta. Saan nga ta amaktangan? Tadimot mapanagtugo iti supa ti tasalas. Atensyon! Ala, nagsaludo. Isa, dua, tatlo, Diyos, apat, por Diyos. isa, Agkabkabaw. dua, Sumsumro ti kabaw ni katugahang akon. upat, Ay naayan nga tadagit ipagkon. isa, Mga na niya ti aramidan day ta kalpasan ti panagmartsana. Umay dito ayan kon. Isa po. dua, tatlo, upat. Aglisi ka iti magna. Diretson samot tan iti rumwar iti ridaw ti kusina. Ay amang! Di kay rumwar! Sino ka nga amasuna? Ay kwas! Saan nga masuna? Saan kay rumwar kunak? Ay,
Inak sa batlan padak agirilya. Ah? Masa. Ala. Dua. Nini. Inayon ng tirimwar. Ay na. Ayan nga tada ipag ko na ya. Ay, inakman kita ni data ibaga karimwar ni amang da. Si kamat ti mangkita kini amang itangal daw ako, Lin. Ay na, mababanong kakla ka na yun. Sika, tasika ti kayat naman ang imay. Di naktupay amamon. Iso nga rod adwata anang kuyog kankwana nga umay umiliw dito'y nagbugsutan tapno dwata amang aywan. Kita laang ngam sikat ti mang digos kas kadamang sukat itibado na para bantayak laang. Saor ka. Agpada tamat aputot na. Kan napagtutulagan tayon ti may papan kadagiti tawiden ti tunggal may sakada tayo iti sanikwada iti daydiinang. Awan na iliding. Ay, basta. Sikat ti paborito na aputot. Iso as sikat ti adamang kita kenkwana. Nahiyaga kayo matgayam dito'y balkon manang imay. Manang kulin. Ay nasaan ko nalapdan ni amang. Apay ni amang. Tinabil na kakadi? Saan? Rimorejiri daw ti kusina. Ala, ingkakitaan ko, Len. Ay, apay nga paunan nak. Sikan Ah? Sikan ti mapan mangkita. Di nang tumatla kayat ti sumurot kanyak no ibagak nga agsuble tinagapuan na. No, nagsadot ka, Kulin. Ay, di ta ka banlangan. Yak met maurayan ni Sufeng. Tiksak langan na sumarunong tulangan ni Balay Darusa. Kandado diri daw. Tamangan mata sa bali asumrek toy na awan tao amadlaw da. Uray tatatulbag ni Sufeng. Dayta. Kumulog kayaw. Umayang dagiti sakang. Ha? Andiyan na dyan. Nini. Ha? Ni abalayan tinagpaklub iti ampir ti alad. Nini. Anyat mapaspasamak kini abalayanan. Agpatingga ka lang di talagtakdaram. Apay abalayan. Anyat mapaspasamaking ka. At nasamot itartarayam. Salbag ka sakang. Di ka agkamali ang mga asot iti batutam. No di mo kahit alumsot ti bukal-bukal dagita matam. Agsao ka sakang. Ikatam day takalugong mo. No talaga anasiglat ka. Abalayan, umay ka. Dumanon ka, itinanong mo, apagtanga. Di ka mga lilaw. Agawid ka ni Jajapan. Apay abalayan. Nadanuman ka di ta utik mo. Di maamo ti bagbagam si kasakang. Awan pa iti padanaw. Amang, agawid tayo ni Balay da Dumin. Putno nga dakabkabaw ni amang mi tata. Katimbag ta, nalagip ko itay. Nga amang ano dito titinurong na. So nga imayak matan dito eh. Imbag, tasan nga kabil no kumaro ti kabaw na. Agpang-or no daduma. Iso nga ilamlamang me dagiti mabalin amakita na apagpang-or no kasday asumro. Ay narigat gayam ti agkabaw. Nagrigat nga aywanan. Pumanaw asaan mi amasiputan no daduma. Sapsapulin min no kwa. Kasta gayam. Angam nay. Ibakasyon nyo iti ayan ni Duming akabagis yo ti kunayaw ngam neranamat ti seminar na di Manila. Awan mo't di kabagis yaw. Wan nga ron. Iso akapilitan nga ipaot mi mati bakasyon mi Urayan mi asumangpet ni Duming.
Ket, anya pa'y ngay. Saan kami ngagbayagan, tata? Iawid ko ni amang ijay balay da doming ken Rosa. Ay, atan eh. Kunamot lang dapak ilanin apyek ditan. Adi mo tagkutkutin. Nakaturog daytan, tata. Anya? Nakaturog ang nakatugaw? Ket no nakamulagat, mate. Kuha ngamin, tata. Masaray mabaliktad dagiti matana. Anya ang mabaliktad? Pasit sa di pa nagkabaw nan. Di amumi kat nakaturog ang nakatugaw no daduma. Nakakidam ang makisarsarita. Di amumi kat mabat-batibat no kasjay. Gayam, gagangay na nakasjay. Anya? No daduma mo't, nakamulagat adi agsasao. Nagayam, nakaturogan. Sos, ay naidumdumang agkabaw nga rod ni abalayan. Kastangag paiso, tata. Naidumdumang agkabaw ni amang May. Nasaya at mat no sumangpatan ni Doming Rosa. Sikan ti mapirpirhuisyo, ije katugangam. Tadi ka pa'y umay ije punirarian. Kasladyak mat ngamin mapanawan di balay May. Bayat ti kada ti katugangak kan dagiti dua nga ipag ko nanang. Ay maawatan ka matkit di Rosa. Pasaray agrikir pa'y dagijay ipag ko. Agpin na to dun damang kita ije amada. Di da ko na, asik ka ti patudunan da. Ay, saan matkit di nanang? Mababain nga ro di may isa nga ipag ko. Agdaw-dawat iti pasensya. Gaputa mais isturbuak ka no. Imbag ata mo daday ta. Ala, ano sampay laida Imbag kita sumangputan ni Duming ako nam. Wan nanang, agawid dan to kanon tay kuyog dan ni Duming. Ay, sumurot ni Duming iti lugar da. Wan ka no. Nasaya at matkit di at agbakasyon ni Duming iti lugar da. No awan ibagbaga dagiti kakabsat na. Kasi ka, di ka sumuraut. Saan siguro nanang? Nakabanding kumutan dagiti dua nga ipag ko. Kan ni katugangak. Mamaminsan ton, nanang. Sumangpatan di putot ko akarup-rupak. Wan amang, urayan niyo. At dan inton malam na ipalubos ti apo, nakalugan ka nun. Yaman pa'y. Makita ko hindi kaing-ingas ko launay aputot ko. Wapo na amin agwapo. Katataer ko launay, Nataerak saan ayabasang. Awan! Ay nataer kayo amang. Kas kataer ni Domeng, tatinaw-tawid na titaer yun. Ewan, naarampay na yaputot ko. Kas kanyak, ede. Ay, kaasi ka pa'y putot ko akarup-rupak. Amang, agsangit kayo sa marin. Agsangit akmo talaga. Putot ko at timawid kanya. Kasi pa'y akanayon nga uyawan ni abalayan ko akatugangam. Apay inuyaw-nak mananaya. Uwan mat. Nakapimpi manakla makangag kadagiti ibagbagana. Tadyak mat maibalik kas ti rumrum kwasarik na. Agbuраklatan ti darak ajak mat ngarod maibaga. Sikapayan ay kamang kadagusting kansupeng akatugangam. Saan yung ikaskaso ika amang? Atap yu lang ti kunayo nga uyawan dak. Agkabaw ako na ya itik kunam. Oo namang, agkabaw kayon. Isa kabaw yun, di nangagyo ako na yaw.
Ay, unsa. Agkabaw ang agpaisaw. Agkabaw kayon. Iso at tinasayaat. Maturog kayon. Ha? Panaturugan na ya? Unmay. Ha? Katno saan tayo pa yan ang rabi eh? Paturugan na kaon? Ha? Mabisinak. Mangan tayo pa awan aya tinaglutaw. Katno nang rabi tayo matin. Busog yun na raytan. Tiyam mo yo, mabisin kayo. Ngam saan? Busog yun rayta. Busog ko nga ta. Uy namang. Ha? Mabisinak ti kunak. Ngam. Ay, nabusugak gayam. Isumot lagayam. Ako na ni Abalayan Gustay. Nga adatarakan ko amang mangan iti. Ibus-busog ko. Anyaman rayta? Kuna ni Abalayan Gustay. Anarawet dagiti tarakan ko. Araw-rawet ko kanaw. Manain. Sumruman ti kabaw. Agsagana ni Abalayan ko Agustin. Apa yamang? Agkabaw tumot. Ha? Agkabaw tumot akas kanyak. Uray kita domain ha. Ha? Ay. Natagtagainap ko na di amang. Domi, mabali namin. Itay pa yan nakaturog ni Rosa. Binapay kat na puutan ang ti panagindak iti amay na. Ay, anyaman nga tan ti matagtagainap ko ita. Apa nga takas tuyak. Tunggal maturog agtagtagainap aklata. Uray apagbitla pan nakairidip ko. Agtagtagainap ako. Sapay masansan ang makitagtagainap pa kiti kay baan. Dapay kampay di gayim ko kay baan. Anyara, nagpaypay suwada gagayim ko. Akas karagiti sana makitkita. Ay, tagtagainap lang ang peso. Ang adang tamot kas kanyak, ama nagtagtagainap. Ano di? Malang up ko. Nagbanglaw na di kasla alingasaw ti malutluto adinangdang. Sino mo? Tagdang-dang-dang iti kasto nga oras ti rabi. Sa may sa adayaw nang iti karuba. Amang no agpaisaw nga da kay baan. Kat isudan tagdang-dang-dang iti arubayan. Ay, maturog kakit din. Dom, naikabila medyo pinaburot ko adanom. Imbuyat ko di tatawa. Inusar ko kasirola. Anya? Asus, kat no sumit nga tangan. Apa no sumip nga tan? Mga ano nakabuyat ka niti di makitkita. Adula amin na ita. Ay, di ka sumanao. Mga ano agsisiimon dagiti kaibaan.
Nagadulakat nga mo. Jesus, dakas kan no ada nadilnakam ijimbuyat mo na pudot adanom. Sumardeng ka man. Sana tila patpatsym. Adakan ka no di ka mamati iti bagbagak. Awan na kita kay ban nga ibagbagam. Agaw ka kiting. Mangrabiitan no nakalutukan. Ay, nangibingay ka mo lang, yilinuto makangkanan. Da, anya nang ibingay. Ati kahit ko asawan, inik kami ti pangramanan, nagijay gagayem ko. Ay, dagitay kaibaan. Shhh! Di mo pigsaan. Ang mga numangagda ka. No saan da kaya ti mapagsasaritaan? O anya, inik kami da. Saan ka maaliawak? Ah, Si kalatan ti mangtid. sige. Siyak nga rudan ti mangtid ka nakwada. Apag iso, tadarik quiz ko. Anya lakit ti ni Gustin. Mamati lang unay nga dadagiti makunkun a kaibaan. Mas dawak man. Ni duming idityak kunkun nga dagagayom na kaibaan. Ngabita, ni may Gustin. Iso ka no ti gayom dagiti kaibaan. Puno nga taaya nga da kaibaan. Idaras ko man ti agkaraid. Ikamakam kong ornungan da dito'y nagango abulbulong dito'y sirok ti abukadaw. Tasilmuta ko. Puurak. Tadi pa iso amay tayab-tayab da dito'y bulong. Inton agangin man. Sa di pa iso at trabaho man na nakaraidin no bigat. Ay, ang tayta na ornungan dito ko. Ay, antay lighter kon. Nay, jaksamot na ala. Kunak no na ibulsak itay. Awan butin. Da dito. Kunak lanjak na ibulsa ako nak. Da nagsao. Ay, hindi nagsao. Stop! Look and listen! Grade 1 samot dahil agsasao nga. Ay, na nga ta. Handak ditoy! Sa dinuti ayan, Mau. Nagbasit a parsuhan na kabunita eh. Alalya. Oops! Wait a minute! Ay, Di kag butang! Di kag butang! San ka nga an-anuan? Sa anak nga alalya! Gayam nak ni Gusting! nagbasit a tao. Ay, anya ka a parswa. Wan! Basitak lang nga parsa! Ngam gayam nak ni Gusting! Pagpaisungada. Anyat awag ka na kayaw. Siyak ni Bitatay! Bitatay. Yes! Bitay is my nickname. Bitatay is my full name. Got it? Wan, sige. Panawan kan. Sumsumgar ako. Ay. Anya, ada nakitam di tarubayan. Uy, nagbasit a parswa. Di na kaya't apo urak di kinaraid ko abulbulong. Ay talaga asanda kaya nga dagpuor. Tamang no may ramraman na mapuuran ti balayda. Anya? Uy, kagura dati apoy. Iswa di ka agpuor-puor di tarubayan. Tamang no makadisgrasya ka iti gagayem di ta. Jesus, makabasol ka na. Iso nga ro dapi manaw akon. Jak intuloy aginang tandya inornong ka abulbulong. Good. Imbag, di mo pinuhuran. Ay sus, delikado ka kuman. Nauyong daaya. Siyempre, huray asino mo masaktan. Kan amangan, numapuuran pa'y ti balayda. Kat agreklamo da. Kat amangan, nubalsin da ka pa'y. Anuendak ko ba? Ikan na ka iti sakit mo. Nye. Winuyakar da tamadam.
Sualag lagi pa, no sumip ngayon, di kan agpuor di tarubayan. Kastamot no tingat aldaw. Anya, adda kay ban iti arubayan nyo? Wen, nakakita ako niti kay baan. Iso mamati ako nga dababasit a parswa. Amabalin amadang rantayo. Gaputas-an tayo ida ang makita. Ala, agpaiso nga taday ta. Agpaiso. Mapaniknik ako. Sa bagay, ibagbagakin ni Domeng, tapagaayat na ti agibuyat, iti napudot adanom iti tawa no iti rabi Asus, ibagabtasan nga aramidin ti kasta. Ang mga numakadilnak kat balsenda pa'y. Natangkan nga ro ti ulo na nanang. Tagtagainap na lakano ti maipapan ka dagita kaibaan wano ansisit. Saan amamati? Ay sus, ang mga numabalsaan. Paglan a pilosopo ni Domeng. Makaungat pa'y no ipilit ko ti maipapan ka dagita. Anya, apay ang makaungat. Saan nga rod amamati, nanang? Kasta, apay ngay, kat iso iditi mangibagbaga apudno dagita aparswa. Pudno no pudno. Basta saan ka no amamati ni Domeng. Kat sika ngay rusa, mamati ka. Medyo. Ore sika, di ka mamatay. Medyo, kunak mahit. Bakita kan makasaok kumamat, Di ka nga tamabutan. Sa anak amabutang, no dalakit di mangan ano. Gayam ka no ni tatang mo dati jayan. Aya? Siyak nga ta, kaya't dak nga tamat agayam. Ay, basta nasaya at kalakit di ka dakwada. Ay, nasaya at akmat ka dakwada, nanang. An-anawa agtupay ni Domeng, agibuy-buyat iti lamaw no iti sumipngat. Amok pa'y nagpakita dakin ka. Ang mga no tila maturturong mo ni tinalaos abuteng mo no kwa. Sana ka mabuteng, kunak lang arudan. Basta agpakita da kumamat kanyak. Tapno mamati akon nga adadagiti kakastaan na biyag. Mamati kan. Abang anong pasakitan da kadagiti ang sisit no di ka mamati iti ka adada na biyag. Sa sawamot, Rosa. Tilapat-pat siya makunak. Inton kon agburtong ka. Anya? Maday ti kasta. Kaslawan Diyos mo. Pasur ti sa iro na iti ibagbagam. Sus, no di ka mamati. Ang mga naikanda kay tagsumbangir adugol di tangatuan timuging mo. Adula amin. Alaman nga raw tabarang mamati akon. Anya? Kaya't mo ti madugulan. Day talaki na pilusupom ti agar-ari kay.
Ando la amin kunak manin. Ayan nga rin titugal. Nay. On mag. Sigurado ka akayat mo ti padugulan. Bayag mo. Sige man. Numadugulan ak. Amang numamati ako. Ando la amin na ita. Talaga di ka agamak nga mga nudugulan da kang agpaiso dagiti di makitkita dita. Ayan nga rin tayo taadugol. Ala, Urayam. Kita man, no di maipada kanto kan tatang akalbo. O di ka agparbang agpiluso po. Wano saan? Kulta-kulta bandan to taulom. Anya? Oo. Wandom. No di kalat tamamate, ang mga no paggatalanda ka aging gaade mo to amo tikod-kudam. Kalukwan no biglakit din ngagdugulak kas kada gagatulak. Imposible mo dahil na. Naa. Talaga di ka agama ka mapasamak ti kastakan ka. Pulos. Adaya mo ti kasta. Nangagmuday, Chay. Adda nagsao. Adda ko nana. Sinungbatan na ka. Anya? Di mo nangagdi nagsao. Akas na nagtaod iti o nagtidaga ti busis na. Sos, agmo yung kansan rosa. Awan mo't nangagaw. Wala, gusto na ito na saritaan. Manaktak. Agsurat ako niti istorya. Mapaksyat dagiti kalaban tayo abunggoy dagiti babay apada tayo akayban iti kapintasan na pagnadan awan protektaran tayo dagiti mangiruruman kada tayo aglablabas di ada taar na akanayon anak kasango iti laptap na kanayon na makitak na agtaktar iti amper ti balayda akas lagsap-sapol, iti karitan na. Impagpay di kalbo, isakit na tayo. Ngam tagayayimat kontrabida babae. Abumusbusor ka na tayo, tiadakit kita na. Ngam sana mabalin, babae tagayay. Paksyatan tayo amin ita. Kalpasan na. Isaruno tayo, jay kontrabida. Jay napintas tiya sauna. Ha? Apay nga katawa kayo. Nala, agsagana kayo. Ituloy tayo tirumaot kadagiti babae apada tayo akayban. Patakyasan tayo da, jay napintas apagnaadan. Amot lang ang dadakas apanggapyo kadagiti tao. Agsagana kayo. Tabay, nuwasta. Sa inyo apagang angawan dagiti tao. Tasan damot nga yung gagara ti panakadang randa kada tayo. Saan na kami alakdan? Tasaan na si Kati kanayo na madangdan? Saan da nga amo nga damadangdang randa? Tasaan da tayo makita? Sungarod nga agpakita tayo. Tapno mo amwanda nga at nanapyag akas ka na tayo. Saan anaing kalintigan? Di ka nagsawpay. Bahay kayo laan. Awan bayo mang lapad ka na kami. Kasta ti amom. Di mo ammo ti kabalan ming aramidan. Aguli magkatitan. Narina bitatay. Amang ano, ipabitay ka pa eh. Nulapdan na kami. Intayon ka katawa. Intayon ka katawa. Saan na mabalin? Lapdan mida. Andidit. Agrubot tayon. Lapdan tayo dagi dyan nangisit. Apada tayo kay ban. Gusteng! Ayan, Mau! Gusteng! Nay, ayan nga tan ni Gusteng.
Adala itay dito'y balkaon. Awanan. Di, ayat tinagsao. Dito'y ayan Ay. tisakam. Kumita ka dito'y Anya. Ay, ansisit. Tagutan. Saan ka naan anwan? Sumurot ka kanya. At ijay ayan mi ni Gusting. Anya. At damit ijay ayan ti kabusor mi ni Duming amanugang yo. Umaykan suping. Anya. Sumurot kan kanya. At ijay ayan mi ni Chairman Gusting. Ito na. Sa naganda ka. Hindi yung karawan. Kilik-kilik. Sige, dito yung arot, di karawan me. Dapat na kaya atin na dito. Nasakit mo na. Dito kungutang. Mga nung bakal mo akaw. Sardangan na kaon. Pilusa po ka. Alaming pinsan ka na kami. Isa, dusan ta ka. Manjakan. Santang. Santang. Inangay ko na ito'y meeting. Tapag sasaritaan tayo ti maaramid iti kinidnap. Dagito'y nangisit kan arsakit apada tayo nga agnanaad. Iti lansad ti abot dagiti bunton. Ibitin tayo nga kinya to, tikaray kayo na. Makipagkaykay sa kami kada kayo alalaki. Kan nangisit akay baan. Ngam saan akasta ti kinaranggas mi. Nakabasol ka na tayo dito yung tao. Awan bilib na ka na tayo aparswa. Awan bilib na ka na tayo ababasit aparswa. Dusaan! Arsagid kayo launay. Pada tayo mat anaparswa. Saan na mamatay nga adda tayo na biyag? Wan! Awan arsagid kayo kiti. Mamati akaw. Nakita kayo. So, mamati akaw. Andakas ka na kayo ng biyag. So, palumbusan na kong nagaway. Palumbusan na kong mamati akaw. Dumeng! Sadang, anda kayo mo dito. Inayaban mi. Taisot ti makisarita kadagita ng ngisit apada mi anabiyag dito'y pagarian mi. Gayam mi ni Chairman Gusting. Naimbag unay kada kami. Isagapukan ko na. Saan kan amadusa? Wan, Dumeng. Gagayim ko dagito'y babae apuraw ken babasit anabiyag. Ngem dagita nangisit, jaklamon no kayat dak agayam. Gayam kumot itang tatang. Saan na ka agayan? Ano ti basol mo ka na kami? Saan ka mamatay nga dakas ka na kami anabiyag? Anya? Akat, anwan yung arod ni Dumeng. Bitayan mi. Ay, na bitay. Di mangipasagana. Di pagbitay mi. Saan? ay, Madugang ko rita, uray pilosopo, sa nyo abitayan. Bakawan ninyon para ti anak ko ani Rosa. Langagyo. Palubusan yun. Kasimat. Sige. Palubusan min. Agkari ka. Sika at Chairman Gusting. Ibingayin na kami. Iti bagas, gatas. Sardinas. Wan. Ado ti ayuda gapiti ka barbaro a pangulo iti pagilyan mi. Adapay libre a pabahay. Wino, pabalay. Karaman kay ti listaan dagiti maikan iti libre a balay kas kada ayuda. Ikanin. Promise! Palubusan da kami ken Dumeng a manugang ko. Sige manlangan. hindi manak. Intayin tatang. Hamangan ni babawi da. Laglagi pam da ito'y Dumeng a. Insalakan ka. O tatang. Promise. Karaman ni kilistaan ti ayuda na giti. Sana makita. Karam. Ay,
Malinsa. Kurakot. Kunadan tunlo ka. Ay na. Tagtagainap ko lagayam na ijay.